Oburuuru butakatiirwe, abeesimbire babandize kuronda obushagiki ahi bahaireyo ebi barikuza kukora baaheza kusinga. Once I become to power, I will make sure that, and I will work with different organizations in Ankole Western University to market our university. Additionally, we shall publicize a university magazine. As a leader who inspires others, I will work with my council upon university magazine, and this will help sell out university. Na bwanyima aba bateereirwe oburuuru okurondamu oraabe Guild President wa Ankole Western University ahi Wilberforce Tumwijukye niwe asingire n'oburuuru 229 arikusinga Kuranima Ntebeekiine oihireyo oburuuru 508. We have had 400 casted votes, and out of which I will share for you the statistics in which what each candidate has got. Aba baronzire n'abandi bebembezi beitu abaronzirwe boona bashabirwe kuba bebembezi abarikutiina Ruhanga. Ahabw'okuba nitumanya ngu obutegyeki bwona niburuga ahari Ruhanga. Wilbert bwanyima y'okurondwa agambire oku arikuza kuteekaho orutindo ahagati y'abeegi hamwe n'abakuru b'eitendekyero. Ende Sheikh Abdulatif ahabwa TV West omu Rushemu.